Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu Armindo Maia konvida Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hodi partisipa iha eventu rua MSJD nian. Eventu rua ne'e maka inaugurasaun segundu faze ba infraestrutura edukativu iha Maliana no mós lansamentu fatuk dahuluk ba eskola hamutuk 86 ne'ebé tama iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023. Ministru Armindo Maia hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira hafoin remata enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, tersa-feira semana ne'e, iha Palásiu Governu Dili. Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu nian durante primeira ne'e. I segunda, atu konvida Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ba partisipa iha eventu rua. Ida maka ba inaugurasaun segunda faze ba infraestrutura edukativa ne'ebé ke tuir planu sei hala'o iha semana oin. Ne'ebé ke ita iha eskola foun 59 atu inaugura, husi ensinu pré-eskolár to'o ensinu sekundáriu, ne'ebé ke kompostu husi projetu komunitáriu, kapitál dezenvolvimentu, i ao mesmo tempo mós lansamentu primeira pedra ba eskola hamutuk 86, ne'ebé ke tama iha orsamentu tinan 2023 nian. Ne'e rua ne'e sei konsentra hotu i fatin ita sei hala'o iha Maliana. Se buat hotu-hotu la'o di'ak, sei hala'o iha dia 17 de abril, segunda-feira oin mai. Ne'e kona-ba infraestrutura edukativa, ita mós konvida Sua Exelénsia Primeiru-Ministru atu bele mós partisipa iha serimónia ida ne'ebé ke sei hala'o iha sábadu, dia 15 de abril mai ne'e, kona-ba eskola iha uma. Ne'ebé ke ita sei enserra programa eskola iha uma ba sira ne'ebé, alunu sira ne'ebé ke tuir ona iha 2022, ao mesmo tempo mós ita sei loke abertura do ano ba 2023, ba labarik sira ne'ebé ke partisipa iha eskola iha uma. Ne'ebé ke tinan ida-ne'e 2023, hanesan imi hatene ona katak sei espande ba munisípiu tolu, Baucau, Ermera ho Maliana, Bobonaro. Entaun eskola iha uma tinan ida-ne'e. Aleinde ne'e, Armindo Maia mós husu ba xefe governu atu partisipa iha serimónia enserramentu programa Eskola ba Uma ne'ebé sei hala'o iha sábadu semana ne'e, aproveita mós hodi abertura programa Eskola ba Uma ne'ebé sei hala'o iha munisípiu Baucau, Ermera no Maliana. Nune'e mós sei halo lansamentu ba biblioteka móvel ne'ebé sei prepara karreta kuaze lima hodi apoiu estudante sira-nia prosesu aprendizajen. Iha hasoru malu ne'e, Armindo Maia mós informa ba xefe governu kona-ba ninia vizita traballu ba universidade rua iha Austrália semana kotuk, ne'ebé hakarak halo kooperasaun liuhusi programa bolsu estudu. Sei halo lansamentu ba biblioteka móvel, ne'e katak iha, sei iha karreta haat ka lima ne'ebé ke sai hanesan biblioteka móvel hodi bele apoiu labarik sira iha sira-nia sentru aprendizajen. Ida-ne'e maka informa ao mesmo tempo mós ida ikus liu, ha'u-nia vizita de traballu ba Austrália foin daudaun ne'e, ne'ebé ke konsege halo vizita de traballu ba universidade rua, Canberra University, iha Canberra, ho CDU, Charles Darwin University, ne'ebé ke husi universidade rua ne'e, ida ne'ebé ke iha konkretu ona, halo kooperasaun bilaterál maka Charles Darwin University iha Darwin, ne'ebé ke ita sei halo kooperasaun iha TECVOC, Technical Vocational Education, TECVOC, ida fali maka kona-ba formasaun de profesores de língua inglesa, ita agora atu adere ba ASEAN, entaun ita-nia profesores sira ne'ebé hanorin língua inglesa ne'e presiza forte, entaun ita kooperasaun, ao mesmo tempo mós ita ko'alia mós posibilidade de bolsa de estudu ba ita-nia estudante sira ne'ebé hakarak atu eskola iha Southland University. Ker bolsa de estudu, ao mesmo tempo mós, talvez ita bele iha bilaterál no sentidu de kofinansamentu. Talvez sorin balu husi ita, sorin balu husi sira. Ne'e maka. Nia afirma, biblioteka móvel ne'e ba programa Eskola Uma nian ne'e sei hahú iha munisípiu Dili no mós iha munisípiu seluk. No ba segundu faze, programa Eskola ba Uma hamutuk 70, ne'e sei iha prosesu konstrusaun nia laran. Entretantu, totál orsamentu ba infraestrutura edukativu ne'e hamutuk millaun 25, no orsamentu ne'e mai husi tinan 2021 nian. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.